My people, my people, Judy Austin no wan make we drink water, put cup for ground jejereje. Una know wetin dey happen this period. We dey mourning. Judy Austin and Yul Edochie, dem no want make we mourn this little angel, Davido's son, in peace. Everybody is in tears. Everybody is crying. But Judy Austin no want make we rest. All wetin she dey do na trouble, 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 trouble. Una don hear the one wey she post again this morning. This morning o, because dem don vote yesterday say na her first husband na him get all her children according to tradition and custom. This morning, Yul Edochie and Judy Austin don carry come out come post. My people, before you go enter this matter, make I first hail una first. Una good morning, afternoon and evening. I no know anytime you go take come across my video, but I salute all of una well well. Abeg, if you know say you dey new, just quickly subscribe, abeg. And if you don subscribe before, I say thank you. My people, we sit down our own this morning for inside IG o. Na im Judy Austin, that girl get mind o. Judy Austin carry write up come throway for us this morning. Could you believe that Judy Austin is wishing May? E dey lay curse for May and her children, my people. E dey lay curse for May and her family, say dem go kpai. Say any of them wey wish she and her children to kpai, e say na the person with the children go kpai. Say you, May with her children go kpai. My people, no be small thing o. E say kpai na their portion, no be her own. This one na man wey come take e husband for her hand. This one na woman wey be say you pack everything wey she get, carry. This one na woman wey you comot happiness and joy. This one na woman wey you give tears make she dey cry. Now you still come out this morning say everything kpai this year na her own. Now people go come out come talk say, why you go dey send message to May and the children say na dem go kpai this year? Say after wey she don talk, e no end there o. She come talk say premature death no be her own. After you don wish May and her children to turn RIP this year, then you come come back and say premature death no be your own and your children. Now, e no end there, my people. Una trust. I dey suspect say Yul Edochie still dey for Lagos. Yul Edochie never come back to Enugu. Because immediately he post that message, say May and her children, that is people wey no let am rest, people wey dey give am difficulty, people wey no let am enjoy her marriage, people wey dey judge am, people wey dey pretend to be good and na the bad. Una know who you dey talk to, na dey send message to May. This message wey Judy Austin send this morning, clearly, if you see the write up, clearly she's sending this message to May. Like all the curse, she lay curse this morning. She lay curse for May and her children. And the thing get everybody baffled. But make una no dey in a hurry. I'll come back to wetin people talk. The surprising part is, after she don lay curse for May and her children, say na May dey pretend, na May dey feel say everybody love her because she's a pretender. Say people no really know May. So after she don lay curse for May and her children, she now come back and say premature death is not for her and her children. Then that Onyevulu wey no get sense, that her husband wey be Yul Edochie, wey no know wetin he want. He first come out that day say he wan be president of Nigeria. Later he come out again. He say na pastor na God call am make he do. Tomorrow God go call am again make he marry three, four wife. Every day na God dey tell am wetin he go do. That one is confused. Yul Edochie come out, come write. I know wetin Yul Edochie write. Na Yul Edochie come write, wife of Ijele, carry on, give them. Give it to them. Then he come put, amen o. Na wetin Yul Edochie na the first person to comment on that curse wey e dey lay to herself, no be to May and her children. I tell una say that boy head no dey work again, una no believe me. Somebody come lay curse for your wife and your children, and you come out and say, give it to them. Amen o. You begin dey call her name. Una know all the name wey dey call her now. Nwunye Odogwu, Nwunye Ijele, my Excellency. He say because the Excellency wey e dey call Judy Austin dey pay people for body, so he go keep on to dey call Judy Austin her Excellency. But only one thing wey I notice for Yul Edochie, he never talk say I love you one day. I be dey forbid that word. He never make am for a comment. Only what he dey always dey say, Your Excellency, your this, your that, nwunye Ijele, nwunye Odogwu. Then Judy Austin now reply to Yul Edochie, Oh, my darling and my beautiful husband, the most handsome husband in the whole world, the most best man, blah blah blah, in the whole world. God will keep you for me. He write finish. He come, oh my gosh. Una need to see these two people. You sef go just dey shame for yourself. You need to see Judy Austin and Yul Edochie where they write to each other publicly. Then that his brother, his sister wey they call Augusta, wetin be her name? Augusta come come and say, my sister is the strongest woman. Of course, she is the strongest woman because after all, she come break somebody else own and she succeeded. So she is the strongest woman now. Now the way you see you, May no be the kind of person wey dey want trouble. If na person wey like trouble like am, May for give am to Judy Austin woto woto. But I notice May say May no be that kind of person wey e dey look for trouble. She's kind of the calm side one, which is very good. So that's why his sister come post say the strongest woman in the whole earth, I love you. This, that, that, that. His sister come post them. Now, Ola in-laws come say, okay, now you come take somebody wife. The matter wey they settle, they never settle and finish. The next and the best thing you can do is to come out and lay curse to May and her children. Whereas the one wey dey for ground wey we dey mourn, we never mourn and finish. Why you dey wish make person turn RIP, but you no want make your own turn RIP? They come say that curse wey e lay to May and her children, the curse will surely go back to her. Because the message that she wrote this morning is clearly like she's talking to May. Nobody dey, nobody wey no get sense. I mean, I cannot use some language for here. Everybody gets sense. It's straightly message to May. Straight message to May. But only wetin she do, she no just mention May name. But she come out this morning with her anger after the matter of yesterday now, wey they say the pikin go belong to Mr. Bassey, because na Mr. Bassey be the rightful owner. So now he come out this morning, come lay curse to May, say May with her children, all of them go go down in Jesus' name. She and her own go come save because premature is not them. So now Ola in-laws come and say they pity for Judy Austin and Yul Edochie because they don't know wetin they dey do. This na wey they call social media, call the write up and down, say they dey confused. Why Judy Austin dey pretend to be happy? She know down on her that she's not happy. She knows. So she just dey come, dey do gala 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 for social media. She know say she no dey happy. She just pretending. Guys, I go leave una for here. Just make I keep una update. Because I promise una say anything concern May Edochie with Judy Austin and Yul Edochie, I will surely always bring am come here. So now the write up wey she come lay curse in herself this morning, not us or not May and her children, because May and her children have been protected in the blood of Jesus. Nothing go happen to them because May no go find Judy Austin. Now Judy Austin come find May. And another thing I want to tell una, if you get husband, so you be woman, if you get second wife, they always dey get ready as the first wife, because the second wife ready come, the first wife is not ready for it, for fight. But the second wife is ready for fight. Do you guys get it? So Judy Austin came prepared. In case if you don't know, you should know that she came prepared. She will do anything she could to comot May and her children on the way. So keep on praying for May and her children. May God continue to protect them. I go see you again for my next video. Help me share this video. Leave your comment for the comment section. Thank you guys and God bless you. Bye bye.